ārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ samaye phasso hoti avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi atthi paṭiccasamuppannā arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Pañcakkhandhā rūpakkhandho vedanākkhandho so arahā arahattāya paṭipanno puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthenāti. Āmantā. Yo sacchikatto paramattho puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena Na hevaṃ vattabbe. Ājānāhi niggahaṃ. Hañci puggalo upalabbhati sacchikattaparamatthena, tena vata re vata kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā. Ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo.